Görüşmek üzere Emre Bey. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Siz de. İyi günler. İyi günler. Benden bahsediyordunuz sanırım. Bu arada eşim geldi, sizi tanıştırayım isterseniz. Emre Bey, Ahmet Bey şimdi anlattı sizin kim olduğunuzu. İnanır mısınız, benim de kafamda soru işaretleri oluştu. Ya. Sonra Emre Bey müsait misiniz dediğinde ben çok etkileniyordum seninle. Eksik kalmış, aferinlerim şimdi öpücük olarak istiyorum o zaman. Kaç tane? 100. La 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 la